Entre las centrales por C2 y por C3 se protegen cerca de 3.700 hectáreas de bosque tropical, en el que por más de 25 años hemos venido monitoreando qué especies tenemos presentes. Allí destacamos la presencia del comino, las ceibas, cedros y también las especies de fauna como el jaguar, el titigris, la nutria tropical, entre muchas otras especies de aves y reptiles que también tenemos en este cañón.